Кун иртет те 100 каять. Турра тав, хальхи вӑхӑтра эпир мирлӗ пурнӑҫ сывлӑшӗн техӗмӗпе савӑнатпӑр. Шел пулин те, тӗл-тӗл вӑрҫӑ-хырҫӑ сасси те илтӗнет. Начар хыпарсем те чӗрене амантаҫҫӗ. Афган вӑрҫи тахҫанах иртнӗ пулсан та хӑш-пӗр ҫемье чунне паян та хуйхӑ пӑсать. Паттӑрсене халӑхӑмӑр манмасть. Нумай пулмасть кӑна Чулхула облаҫӗнчи Воротынец поселокӗнче Афган вӑрҫинче пуҫ хунӑ интернационалист салтаксене асӑнса палӑк уҫрӗҫ. Ахаль кунсенче Воротынец варри пушӑ, анчах палӑртнӑ кун кӗске вӑхӑт хушшинче самай ҫын пуҫтарӑнчӗ. Пурте ҫӗнӗ палӑк уҫӑласса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Анчах кунта пурӑнакансем тата унӑн хӑнисен пичӗсем ҫинче йӑл-кулӑ та ҫиҫмест. Вӗсен куҫӗсенче хуйхӑ тата куҫҫуль те. Ҫанталӑкӗ те ҫынсен кӑмӑлӗсене кура пӗлӗтлӗ тӑрать. Мӗншӗн тесен куннехинче кунта культурӑпа искусство енчен хакламалли кӳлепе мар, Афган вӑрҫинче пуҫне хунӑ интернационалист салтаксене асӑнса ӑсталанӑ палӑка уҫрӗҫ. Ҫак мӗн палӑк пирки шухӑшласа питӗ мӗн пысӑк помпезный япаласем тӑвас килмерӗ. Вот ҫынсене ҫывӑх пулмалла тесе ҫавӑн пек мӗн салтак ҫак юпа тетпӗр, что ли, юпа ҫинче унта знак государственный герб унта. Вот вӑл пулать как бы слава нашему Отечеству и ку ак мӗн салтак тӑраканни вӑл хӑйӗн камуфляжпа унта автоматпа тӑрать. Вот хӑйсем юлташӗсене ҫавӑн пек мӗн астуса вот ҫакӑн пек вот ҫывӑх ҫынсем патне ҫывӑх пулмалла тесе турӑм ҫавӑн пек композици. Афган вӑрҫинче нумай ҫамрӑк вилнӗ. Халӗ ҫав паттӑрсен ячӗсем ҫак ҫӗнӗ палӑк ҫинче. Владимир Порфирьевич каласа панӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ палӑка тума тӑватӑ регион хутшӑннӑ. Гранит юпине Питӗрти Возрождение заводра ӑсталанӑ. Салтак кӳлепине Мускав облаҫӗнчи Химки хулинче шӑратса кӑларнӑ. Ытти ӗҫсене Шупашкарта пурнӑҫланӑ. Владимир Нагорнов ӗҫне пухӑннисем пысӑка хурса хакларӗҫ. Ҫак пысӑк тивӗҫшӗн Раҫҫейри Афган ветеранӗсен пӗрлешӗвӗ скульптора Тӑван ҫӗршывшӑн тӑрӑшнӑшӑн орденпа чысларӗ. Нагорнов паян орден пачӗҫ. Ҫак палӑкпа ӗҫленӗшӗн, ҫак палӑка сӑнарланӑшӑн вӑл халь ҫак ордена тивӗҫ, ҫавна ҫакса ҫӳреме хӑй мухтанса, савӑнса куҫҫуль юхать. Ҫак самантра кунта тӑма, ҫак самантра палӑк умне чечек хума. Владимир Нагорнов интернационалист салтак палӑкӗсӗр пуҫне Чулхула облаҫӗнчи Воротынец поселокӗнче пурӑнакансене маларах та хӑйӗн кӳлеписемпе тӗлӗнтернӗ иккен. Ҫынсем ангел тата Воротынский князь скульптурӑсем ҫине пӑхса кӑмӑлӗсене ҫӗклеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Владимир Корсаков.